Nyob zoo nawb tsoom phooj ywg, zoo siab rov los ntsib kuv xwb Tuam Tshoj. Hnub no yog hnub tim 17 lub 5 hlis ntuj xyoo 2025 na. Kuv rov qab los mus tham me ntsis xov xwm nyob rau ntawm peb sab Asia no pub peb sawv daws tau mloog. Ib yam li nyob sab Asia no ces qhov peb sawv daws yeej hnov nrov ua ntu zus los thiab nrov neeg daws rau qhov txhia qhov chaw ntawm peb sab Asia qab teb ntawm no, no ces yog ob lub teb chaws kev sib ntaus sib tua los ntawm ob lub teb chaws maj ham naj nyob ntawm sab Asia muaj nuclear ib yam nkaus no xws li lub teb chaws Pakistan thiab lub teb chaws India na. Ob lub teb chaws no kuj tau muaj kev sib cov nyom thiab kev tsis sib haum xeeb kub ntxhov los hnub tim uas 7 lub 5 hlis ntuj no los no na. Mas qhov teeb meem no mas yog tshwm sim los ntawm qhov uas muaj ib pab neeg nyob rau hauv lub teb chaws Pakistan no yog pab neeg koj kas laib hauv tuaj tawm tuaj mus tua India cov neeg ntoj ncig nyob rau ntawm cheeb tsam hu ua Kashmir no ntawm ciam teb Pakistan thiab India ntawm no na. Ces kuj ua rau tuag yog 26 leej, muaj ib tug yog neeg Nepal no, dua li cov ces yog neeg nyob rau hauv teb chaws India thiab no no na. Ces kuj ua rau India tsis txaus siab ces India kuj tau tua cov pab neeg no nyob rau hauv teb chaws Pakistan ces kuj txhaum Pakistan thiab, rau qhov tuav rau hauv Pakistan daim av ne. Ces Pakistan thiab India nkawd kuj tau sawv los mus sib tua tau plaub hnub nkaus no na, siv sij hawm sib tua yog tau plaub hnub nkaus. Ces pom tau hais tias kev sib ntaus sib tua ntawm nkawd lub teb chaws no ces tsis tias me xwb, suav hnub suav loj thiab nchav zus nchav zus thiab tua loj zuj zus xwb. No ces yog li no ces Amelikas kuj pom tau tias ua li no tsam ib ntsis ces nkawd yuav sib tua loj yuav cheem tsis tau vim ob lub teb chaws no muaj nuclear ib yam nkaus thiab. No ces Amelikas thiaj tau tuaj mus ua tus neeg nruab nrab ces la cas hais daws nkawd cov teeb meem no no ces nkawd kuj muab tham tiav thiab nkawd kuj los sib ces la cas tau muab tso tseg tsis sib tua lawm no no na. Ces nyob rau lub sij hawm thaum lawv sib tua ntawd no ces plaub hnub los ntawd no ces muab ntsia mus los ces cov tub rog thiab kev sib tua no ces nyob rau sab ntawm Pakistan ntawd tau piaj dua sab India no no. Vim tias tau piaj los qhov twg no mas los pom tau hais tias Pakistan no siv uas Suav cov nyab hoom hu ua J-10C ntawd no na, los mus txais tau India cov nyab hoom yuav tom Fab Kis tuaj poob yog peb lub, ho cov nyab hoom yuav tom Lav Xias tuaj poob yog ob lub ces poob tag nrho tsib lub no na, ho Pakistan cov ces tsis poob ib lub hlo li no. Ces tom qab thaum tua poob tas li ntawd lawm no ces cov teb chaws nyob rau sab hnub poob xws li nyob rau tom Fab Kis, cov nyab hoom uas tuaj tom Fab Kis tuaj, Fab Kis kuj tawm los nyoo lav hais tias Fab Kis cov nyab hoom uas xa rau India ntawd kuj raug Pakistan muab tua poob lawm tiag thiab no na. Ces tom qab thaum nyob rau sab hnub poob ntawd teb chaws ntawd sawv daws los mus lees paub txog qhov no lawm no ces kuj ua rau pom tau hais tias cov nyab hoom thiab cov cuab yeej sib tua nyob rau ntawm Suav teb no tam sim no neeg nib nyuas nce zuj zus lawm no na. Muaj ntau lub teb chaws nyiam thiab xav tau Suav cov uas nyab hoom thiab cov cuab yeej sib tua no lawm thiab neeg sib tw sib ntxhi chiv chaw zom zaws yuav tuaj mus sim thiab saib Suav cov no no. Vim tias li cas ho pom no no mas lub teb chaws Pakistan no mas yog ib lub teb chaws uas siv Suav cov cuab yeej sib tua na, tsis hais coj luaj tsis hais riam phom mos txwv kev sib ntaus sib tua siv Suav cov xwb no. Ces tam sim no ntau lub teb chaws ntiaj teb no lawv xav pom thiab xav siv no na, vim lawv tam sim no muab India thiab Pakistan no coj los mus ua lub tshav rog sim phom Suav lawm no na. Ces tam sim no Suav pib nrov lawm na. Ces Suav lub cov nyab hoom no mas tseem ua tom qab thaum nkawd sib tua no tas los ces muab sib tham cheem tag li no lawm no ces hais tias Suav nyab hoom uas tshuav ib co nyab hoom hu ua J-35 no no na. Cov J-35 no no ces tam sim no Pakistan no rov qab tuaj yuav cov no, tseem tha xab maim cov tshaj cov J-10C ntawd, ces yuav coj mus teeb rau cov nyab hoom thiab yuav coj mus teeb rau tej tiam phom mos txwv thiab tiv thaiv lub teb chaws Pakistan dua thiab no. Cov no mas raws li uas lawv cov xiauj xam muab sib tham ces lawv tias cov no mas zoo npaum nkaus li uas thiab tha xab maim npaum nkaus li Amelikas cov F-35 los tej thaum tseem tha xab maim tshaj thiab no thiab no na. Ces lawv kuj los tham li ntawd ces kuj ua rau cov neeg los haj yam nyiam heev thiab lawv yuav tuaj yuav thiab tam sim no Suav yuav tau ib qho lag luam zoo heev thiab no. Dhau qhov ntawd los tham txog nyob rau tom India sab no ces India tus nas nyos los thab Modi hu ua Modi no yog no kuj tau tawm los tham hais tias txawm hais tias muab cov tsov rog no cheem tseg tas lawm los India yeej yuav tau saib ntsoov thiab tshuaj xyuas ntsoov tias nim no tsis pub kom lwm lub teb chaws twg los yog Pakistan no tuaj mus khum khuj thiab tua lub teb chaws India ib qho me me li ntag no na, thiab los yuav siv nws cov nuclear coj los mus khuj India tsis tau li no na. Yog hais tias nws tseem khuj thiab tseem siv riam phom mus txwv tua rau India cov neeg thiab tua rau hauv daim av India no ces India muaj cai tua tas siv thiab siv nuclear kiag rau thiab ntag no. Yog kuj tau tawm los tham li ntawd na. Es kuv muab coj los tham qhia peb mloog li no xwb, hnub puav no mus yog tias nkawd ho tso tseg no lawm los kuj haj yam zoo, hais tias nkawd ho tsis tso tseg qhov twg es ho muaj teeb meem li cas no los kuv mam rov qab coj los tham pub peb sawv daws tau mloog thiab ua tsaug ntau ntau es nej los caum kuv thiab kuv muab cov xov xwm tshiab rau peb tham peb thiaj paub hais tias hauv ntiaj teb no nws muaj dab tsi tshwm sim nyob qhov twg uas yog li ntawd lawv thiab peb puas sib txawv qhov twg no na. Es ua tsaug ntau na.